Құрметті телекөрермендер, назарларыңызға лайықты, назар тобы біздің қатарымызға келіп қосылды. Девочки, здравствуйте, с Новым годом. А, Жаке, у нас Анель и Аяжан, они у нас ведущие. Вот сейчас со сцены прибежали. Кроме того, что поют, еще и ведущие нашего вечера. Это наша конкуренция. Бұл қыздардың қолдарынан келмейтін жоқ. Я. Бірақ, дегенменде, сейчас переживаете на сцене, как коленки трясутся? Әрине, Гүлханым, кішкене қобалжу бар, алайда біз өзімізге сенедіміз, я. Бұйырса, абыроймен атқарып шығамыз деп ойлаймыз. Я, біз де солай ойлаймыз. Бір топтың мүшелері ретінде, енді кәдімгідей жанұя болып қалдыңыздар. Жаңа жылды бірге қарсыластыр ма? Жоқ, бұйырса осы жаңа жылды атқарып болғаннан кейін, әрқайсымыз өз ауылымызға қайтамыз. Қазір екі сағат бар, иә? Қазір ауылға қайтады. Самолет келеді, бұйырса қайтамыз. Үйде отбасымен қарсыласқанға не жетсін. Про 2019 год давайте поговорим. Он для вас был успешный? Біз үшін 2019 жыл өте жемісті жылдардың бірі болып есепте болады. 2019 жылда біз көптеген әндер шығардық. Түркия еліне халықаралық фестивальға жолдама алып барып қайттық қыздармен. Оның бар әрине ең сағаның қолдауымен болды. Сіз дұрыс сұрақ қойған екенсіз, өйткені мені мақтаватыр ғой. Сонымен қатар осы жұмыс орнымыздың қолдауымен, продюсерлеріміздің қолдауымен екі жылдық концертімізді бердік. Және де осы 2019 жылдың қорытындысы деп сіздерге таныстыра кетейік. Тобымыздың жаңа мүшесі Фариза Аманбек. Вот такое красивое имя, молодец, Фариза, поздравляю тебя с тем, что ты теперь в этой группе. Скажите, а вот как вы яхту назовете, говорят, так она и поплывет. Вы назвали, ну, ваш продюсер назвала вас Назар. Такое серьезное, строгое, кажется, название. Значит, это внимание всегда должно быть на вас, да? Сондай Магнамин, я Усатта Берген. Я? Қалықтың назарында болсын деп қойғанда, әрқашында. Өте, дәл таптың жеңіз аға, шынымен де біз топ болып құрылған кезде Мөлдірхан өте көп ойланды, қандай атау қойсақ екен деп сөйтіп, әртүрлі нұсқалар болды, бірақ өзіміз ұсынған болатымыз Мөлдірханымға назар деген атау қалай деп Мөлдірханымға өте қатты ұнады. Әрине қойған себебіміз ең әуелі Алла Тағаланың назарында, екіншіден өзіміздің сүйікті көрерменіміздің, халқымыздың назарында болу үшін осындай атауды таңдадық. То есть впереди еще больше новых вершин и покорения, да? Әрине. Енді мынау қаншама халық назарын аударып отыр, жаңа жылдық бір жақсы тілектеріңіз болса. Құрметті қазақстандықтар, сіздерді келіп жеткен осы тышқан жылымен баршаңызды шын жүректен құттықтаймыз. Отбасыларыңызда амандық болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Дастархандарыңыз тек қана жақсылыққа жайылсын. Ізгі ниетпен назар тобы. Ізгі ниетпен назар тобы. Ал қыздар, бізге енді биылғы жыл өте табысты жыл болды, келес жылда сондай болады деген үміттемін. Бірақ сендер келес жыл мені қызықты жаңалықтармен аң таңғып жүрмеңдер жүремі? Мысалға қандай, Мөлдір ханым? Мысалға Шымкент шахардан Тараз шахарға келім боп кетіп жүрмеңдер. Келістік қой. Ол жаққа диета кезет тобының әндегі Ләйлі бары берсін. Сендер маған керексіндер, сендер халыққа керексіндер. Қарсы алыңыздар сахнада. Диета кейсет тоба!